Apaan lu? Ah, Eh, Pak Bokir, jangan, jangan. Jangan apaan? Waduh. Gimana mau gue bawa nih motor? Hei, Bokir. Hei. Udah belajar motor sekarang. Iya. Ngojek. Iya, ngojek, Kak. Anterin lah ke kantor. Nur. Eh. Oh, naik ojek lo. Iya, tadi sono udah 3 kali mogok, sekarang udah mogok lagi. Maaf deh. Maaf, maaf. Tiada maaf bagimu. Baru bayar seceng aja udah ngomel-ngomel. Emang seceng bukan duit? Emang lu bisa nyari duit? Bisa nyetak duit lo? Enak banget, buruan dandanin. Lu kok bukan nenek-nenek, gua garot lu. Enak aja gua mau digarot, emang gua mah nggak muda. Ini gua mau masak nanti kesiangan, buruan. Bodoh amat, mau kesiangan kek, nggak terserah situ. Lah cucu gua nangis. Oh, memangnya saya punya cucu, yang cucu kan situ. Lah iya cucu gua nangis pengen makan ini, gua belanja kesiangan, buruan. Bodoh, tungguin supaya hidup lagi. Enak aja lu, gua suruh nungguin lu di sini. Lu punya motor, ini motor lu apa boleh motor lu sendiri apa boleh nyopet? Yang dicopet tuh duit, kalau motor tuh dicolong. Lah, nyolong sama nyopet emang apanya? Sama juga. Lain. Emang saudaranya. Kalau nyopet dari kantong, kalau nyolong ngambil di jalanan. Lah iya ini bukan boleh nyolong lu. Bukan. Lah kalau motor lu, lu bisa dandanin, dandanin buruan. Lah ilah lu, gua. Ini sih. Gua bukan main. Bantuin. Tai laler aja udah kayak tai kebo. Gua baru nih dapet penumpang yang begini udah jelek bawel. Gua mah jelek emang udah dari sononya. Lu laki-laki goblok. Kagak goblok motor, Goblok. pengen jalanin motor. Enak lu. Tuh, berangkat lu. Belanjaannya nih. Wah, tuh nenek-nenek kewat amat sih. Ngapes gua. Hah, ini baru ketemu. Waduh, pinter lu ya. Mau diberesin apa enggak? Lagi diberesin. Udah 2 bulan, udah 2 bulan. Motornya kan lagi diberesin. Diberesin, diberesin. Mana? Coba gue lihat. Kok bunganya mana? Kan emang 2 bulan? Iya. Berapa? Jadi 440. 440 kan mestinya 400. Nah, enak aja lu janjinya bagaimana? Udah. Kan dulu Pak Bokir ngasih pinjam sama saya. Katanya sebulan 200. Kan mau sekarang pakai 400. Itu anaknya nambah lagi. Wah, ini mah bukannya nolong, nyekek tau nggak Pak Bokir? Montong sekarang lu kata nyekek. Dulu kan lu nerima. Udah, ini motor gua bawa. Apaan lu? Ah, lu. Pak Bokir, jangan, jangan. Jangan apaan? Waduh. Gimana mau gua bawa nih motor? Hei, Bokir. Hei. Udah belajar motor sekarang. Iya. Ngojek. Iya, ngojek, Kak. Anterin lah ke kantor. Nur. Oh, naik ojek lo? Iya, baru pulang dari pasar. Dagang pecel. Gado-gado sekarang ya? Iya, Pak RT. Mah? Naik ojek, pulang dari pasar. Udah, Pak. Saya. Ngapa? Dari pasar. Ini beginian. Ah. Iya, dari pasar. Gua bawa juga daun. Itu dari pasar. Ngap, ngap ini ada apa nih? Oke. Ini udah 2 bulan bunganya nggak dibayar. Bunga apa? Duit. Duit Pak Bokir? Iya. Yang nggak bayar? Nih. Si Nur. Soal apa? Minjem duit sama gua beli motor. Dia mah ansur setiap bulan bayar bunganya enggak sama sekali. Gimana sih lu, Nur, urusan lu, Nur? Bikin malu gua? Hah? Ya kan perjanjiannya nggak begitu, Mas. Lu katanya udah ngeredit motor. Motor lu mana? Nah, ini motor saya. Ini motor siapa? Motor saya. Ini kan motor lu. Heeh. Motor dia. Iya motor dia, tapi duitnya duit gua. Lu ngeredit motor Kayak ikan lah gua emas, lu mangap. sih. Udah jadi ansip, lu nggak males dateng-dateng ke kantor. Ngeredit motor. Gua kata ngeredit motor lu jangan suka ngeredit. Lu kagak tahu nih yang dekat rumah gua. Ngeredit motor sebulan dia nggak bayar. Akhirnya anak beranak. Apa Sebulan punya cucu? 270. Nah ini sama. 270 sebulan. Bulan. Akhirnya yang nggak dibayar tuh sebulan. Tiap harinya 1.400 tuh. Anaknya bunganya, makanya jangan suka kredit. Ini sih beli kontan, tapi Dulu. Setan lu. Duitnya pinjam sama Pak Bokir. Abang yang minjem duit apa? Lu apa begitu? Sekarang bagaimana mestinya? Ya kalau saya sih begini, sesuai peraturan tentunya kalau yang ini motornya Pak Bokir bawa. Iya saya mau bawa. Bawa, kok jadi gue yang gomelin? Ini motornya motor siapa ini? Motornya motor dia, duitnya dari saya. Motornya Pak Bokir. Dia beli sama Pak Bokir. Bukan. Ini bawa. Duit dari gua. Tukang ojek. Tukang ojek sayuran gua. Ini ngapa sih lagi? Aduh, ini lampir nih. Sayuran. Oh, emak ini? Iya. Saya saking lupa tadi sayuran saya tinggal. Ini bandar lu nih, gua pulangin. Bandar lu nih. Sini anu. Sini. Pak RT. Mari. Iya nanti biar nanti urus. Lu bandar lu bawa tuh sayuran gua masak. Untung jadi perempuan kau jadi lagi makan orang tuh orang. Udah Pak Bokir, ini motor emang motor anu dari dia, ini biar dibawa dulu. Kasihin udah. Ya? Ya. Ya. Anu, Ya, Pak RT. ya. Pinter banget lu. Biar dibawa sama dia. Ya. Iya, biar dibawa sama dia. Diam dulu sih lu. Iya kalau mau. Kalau nggak mau diem aja di sana. Nih Pak dia. Ya tunjuk apa? Boleh. Ya Pak. Bagaimana surat buat Pak Bokir? Udah kasihin? Udah Pak. Sama orangnya langsung? Langsung Pak. Ini mau apa belum datang dia? Siapanya Pak? Pak Bokirnya. Belum datang Pak? Belum. Pak Bokir? Iya belum. Pak Bokir belum datang Pak RT? Surat lu udah kasihin nggak sama Bokir? Udah. Tuh, lu bagaimana sih? Kan gua bilang gua suruh kasihin. Lah udah. Ini semuanya udah. Kan apaan sih lu begitu mulu? Lah kalau orang ngomong agak didengar lu ngomel aja. Udah. Surat kan saya bikin Pak. Ah. Nanti sore-sore dia emang rumahnya dekat rumah saya kan saya kasihin dia. Kata ini biar bagaimana kasihin Bokir. Sekarang gimanain suratnya? Udah dikasihin. Pak Bokirnya nerima surat apa ini? Surat panggilan dari Pak Lurah. Lah begitu. Oh, lu udah kasihin? Dari tadi ngomong begitu. Lantas apa katanya? Saya bilang jangan sampai telat Pak Bokir, kalau memang pagi nggak ada waktu, sore juga datang boleh ke kelurahan gitu. Pagi-pagi? Sore. Dia mau kemana pagi? Sore. Pagi mau nggak ada waktu, kalau nggak ada waktu pagi sore aja nggak apa-apa. Ini buktinya udah sampai. Iya makanya sore. Makanya sore datangnya. Makanya sore datangnya. Biarin sore. Biarin. Lah kalau diajak ngomongnya nggak tahu pas. Ini masalahnya kalau memang kita biarkan begitu aja ini udah pasti jadi kotor di kampung kita. Sebab mulai orang-orang yang masuk, orang-orang yang begitu, nanti warga kita susah semua. Waktu saya datang ke rumah Pak Bokir juga kayaknya dia sangat terkejut Pak Lurah. Begitu mau datang surat dari saya. Selamat siang Pak Bokir. Selamat siang Pak. Ini ada surat dari Pak Lurah. Surat apa? Bacanya sendiri. Duh, udah mana sih udah panik dia Pak. Iya, makanya itu kalau dia terus-terusan begini waduh bisa nggak beres. Apalagi dia kenal RT-nya nih, biar budek galak. Iya, jangan begitu dia. Lu nggak minjem sih duit gituan gua mah. Lah emang sampai ngomongin soal duit. Pak Bokir udah panik. Begitu ada surat dari Pak Lurah, ini surat panggilan baca. Nih. Bang Malik, jangan biar gua katanya kagak makan, kagak punya duit urusan bank tuyul, buat beli gitu gua bakal gua pinjam. Emang siapa nyanyang? Biarin, biarin. Apaan gua? Ini Pak RT nyari apa lagi? Sarung tinju saya mana?